salah satu pesawat. Sekarang ini adalah pesawat fighter. Berarti dia pesawat yang bisa untuk combat. Nah, saya mencoba ini. Ini pesawat combat atau seperti video game. Jadi bisa buat berantem seperti video game, main tinggal kita tutup. Setelah itu ya, pesawat ini bisa melaju sangat cepat untuk perkelahian di udara. Oke, mesin sedang tidak bisa dipakai. Ya, seperti ini. Oke, selama-lama tidak bisa kelihatan dari dengan video normal. We can try rocket. So, tidak boleh terlalu besar. Oke, cukup melelahkan. Iya. Ya, kita sudah mencoba beberapa pesawat US Air Force zaman-zaman dulu.